Molweni South Africa. So namhlanje andixabananga nami shem namhlanje ke futhi ke into edibene nenxeba ingathi ndibuyiphuma kancinci because ngixabanisa neentlanga ezininzi. Ingathi yonke le nto endiyithethayo kudelela but ndabe ndingadeleli ndizithethela nje inyani endiyibonayo ebonwa ngabantu bonke futhi qha abanye abantu ke masigqithe apha. Into endirhalela uyiveza namhlanje yile yoba kukho abantu abafo balungu, kukho abantwana besikolo ababetha imisi ogqiba ba-aplode koFacebook bancomane kuhlekwane kuthini. Abantwana besikolo andiyazi theni bengafundi koobhuti babo noosisi babo ababezindlavini. Xa uyindlavini ungumntana omncinci ube usisi wakho eyindlavini ubokujonge usisi wakho uphi ngobundlavini bakho ngoku uba ke wayendlavini sisi wakho. Uba ubhuti wakho wayendlavini esisikolo erobha abantu ekazi, mjonge ngoku uba uphi ngobomi, undixelele uba bobona ubomi urhalela ubuphila obo, urhalela uwayikaka yonke emhlabeni. Qhubekeka ube endlavini ubethe imisi ezineedigri neediploma ubone uba uza kubeka phi loo nto leyo. Because ke xa uzowuxabana nabantu abadala abafundileyo abazimisa abafunda kudala ucinge le nto leyenzayo izawuba nengqondo. Uzijonge nje after 5 years ubuzawuba undawoni ngobomi qha ubundlavini zawubancedani. Sikhule nazo iindlavini zange zenza niks ebomini. Xa uzibona after 5 years zicelana nee-R2 kodwa umntu omdala bekufanele uneento zakhe usacelana nee-R2 zenkaza. Ubundlavini ke obo, qhubekeka wena ngobundlavini. Ude ubethi imisi ziyile esikolweni, imisi zifundile zizotitsha wena zizokhulisa obakho ubomi. Wena ucinga zizokuqhela kakubi, zinexesha lokuqhelana nawe kakubi imisi zineengxaki zazo zinabantwana bazo. Nimuncu abantwana besikolo, nimuncu mandolo mane ndivele eTV ngeento ezingabhadlanga, nimuncu nonke futhi abo bethi imisi mane ndivele eTV. Qha nangazoqale nendihlukumezileyo uba zanubetha imisi zikleva niitom.